got no star. Yo, mi a tell yuh seh, yo, black man nuh easy, yuh know, dawg. Him man con mi, yuh know. And mi know seh a can man can back him boss come con mi, yuh know. 'Cause boss wi gi him a thing and di thing nuh work out. So nutten one him and him boss over informer chat seh, but yo, yo, a go, go on, man. Go back out a him nigga and tek off a drink off a him nigga. Him man him con mi again, dawg, and mi a bawl, yuh know, bredda. Seh mi frost, yuh know, dawg, but yo, mi a wait till 3 weeks still, yuh know. 'Cause yo, yuh see, all di brown one dem come now, mi don't waan do him nothing, yuh know. Mi don't waan do him nothing. But all mi a haffi do, yuh see, if di bwoy nuh pay mi, mi just call him one a di day and just gi him piece a work. And when him feel seh, yo, him go get pay, and mi machete mi a use and run him weh. Chase di bwoy from mi place, a di boss bwoy. Yuh see when mi do dat, yuh see if di boss bwoy ever see mi inna no argument wid mi, a same thing to him. Chase him wid mi machete. Chase him wid mi machete. No play thing. Yeah. Oh, Sealer, Sealer, mi a tell yuh, same thing mi a talk bout now. Same thing mi a talk bout now. Chase di two a dem wid mi machete.